Kardom, pini birta juitha, pini birta thanbangpi neli Protima Teronpi, aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arjuitha. Karbi Riso Dorbar atum pen ingdeng hini ningkan isi ameipi kepaman pon. Volongkom-Aji pathu aklam along Krista Pramukh Sanmilan amei BJP asong atum pen kangni pon. Birta angkungpi arju pondet aphi, puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Pini Arkoi niphai ingkoi ra nerkep arni Langpher constituency kaparlo Volongkom-Aji pathu aklam along BJP Kristal Pramukh amei kangni pon. Pini bangso amei along man kedo Assam HAD Minister Sum Ronghang chetongdun lapen Langpher MAC Ramsing Timung, Phuloni MAC Dorsing Ronghang, ex MLA Bidya Sing Engleng, PNRD meiphu Kangjang Terang, BLCC meiphu Sarso Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council arlong arpu kedo atum penang an chetongdun. Bangso amei kepha pon lake non kevangji MLA election along BJP asong ansose jakong pangtang ponsi chepahai ponji haihui chethan ponsi mei pajut pon. Tulsi aba lamthe latum Sixth Schedule pangtang nangji pu nanglitum pen BJP ahin pen nanglitum pilo pu. Lake Sixth Schedule ke constitution aron ateng pensi ko. Sixth Schedule to the Constitution of India, dak ketok kena. Hala dak ajakong kopima kedo laso ajakong ateng pensi dak. Lake until and unless akimi aron jongsi thadunde putangte, hadak abangke akimi abangke klangkle. Amendment datik ke, katit ke, jata klangkle. Akimi pu ita ke hino pu ita. Aban ke chini thailo. Klembomlo, dambomlo, lasi labang. Ita la drafting committee aphuthak ya, sir? Kopi drafting committee? La kene abang, voter abang. La non latum Sixth Schedule along mane la keche aso kelongle pu alam voter aphuthak, electoral roll aphuthak. Labang ke High Court a-decision ateng, High Court a-judgment ateng pensi, okay? So High Court a-judgment ateng pen ladak council along koson ma view kipi laso atengsi klem. Ke non kevangji election nangli thurunji ma sir, kemang do ma lason? Kopi ha? Ke non kevangji election along nangli MLA election along nangli kethurunji nangli hang do ma sir? Kethurunji nangli hang. Sir, আজি অনুষ্ঠানটোৰ বিষয়ে, খ্ৰীষ্টান লোকৰ বিষয়ে। Den Arong pen birta pangdak pon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Lakhaini Disama along Karbi Riso Adorbar aro atum ingdeng hini ningkan isi ameipi kangni pon. Laso amei along adap porphai sirkep pen song alama pangjor ponsi isi ameiphu Biman Kro ahin pensi song alama aphuthak klardak pen than pachini pon. Bangso aphi kongchunbang ahin pen kachikok ajai ta pachini pon. Nerlo chitim apor rat ameipi kepado pon along meiphu Biman Kro ahin pen ingsamjin pen mei chari pon. Mei kepha alamthe kongchunbang ahin pen KRA akemang aphuthak than pon. Alohi sarpo lake Mongol Sing Bey pen nangchetongdun. Penang abangke Dillai dolo, lasi penang abangke dak Lumbajong Langso dolo, lasi kedo athe abangke lapu helo je nelitum keklem kedam a-motives Karbi Riso Dorbar kopi ma nelitum kadokave Karbi arat aphan pachini kangtung je nelitum labangso asong abangke isi kebatnai asong lo, non political asong lo, lasi non Karbi Riso Dorbar je ilitum risomar, riso ejang a-duty kopi ma, ilitum society aphan contribution kopisi pinei ma, labangso aphuthak si nelitum Lumbajong Langso ahavar along vangsi pini longle phelang pen danglok ilitum kopusonsi kacherai nangji ma, longle phelang kosonsi ilitum kachinghon pon thek nangji ma, athema ilitum longle phelang dopik setame ilitum kachinghon thekthe ajo, kacherai thekthe ajo ilitum penang an a-Karbi arat setame longle phelang ilitum kavedet atum ta dopik, ba kedo atum ke dopikpik atum ta do. Lasi pini rong asor atum abang dak jitu Lumbajong Langso asor atum abang je latum ha isi pini than ingtung ba Lumbajong Langso aklam pen pini kadokave Karbi arat aphan ta than ingtung je ilitum longle abangke chinghonpik nangji, cherai thek nangji. Athema jongsi longle ave pute ilitum kedo thai masi avelo. Kachipu ke itum Karbi Anglong puji setame, Anglong ke emethang Anglong puji, Karbi Anglong puji setame elongle jongsi itum bang aphan chipi aplo te ilitum do thai avedet pu. Lasi labangso message pensi nelitum lapen isi abangke Hemprek alam lo. Hemprek alam abangke ilitum non 36 years lo ilitum kachesong tang. Lapen Ojit Timung sir atum apot 1986 pen sangse pin pen isi mathavet, Hemprek issue mathavet, Article 244A longvek nangji pu matha pen alanglitum pini Karbi arat aphan ho 1986 pen arjap thip, pini anta arjap thip alanglitum pu arvi ar-e chelangle pin pen la Hemprek ma Hemprek pu mangthip pen alanglitum pini Karbi arat aphan kejapon along riso dorbar atum kaiketa alanglitum aphan jakong pidunji lapen dak Lumbajong Langso ahavar along pen ariso ejang atum aphan sitame labangso alam si neli than ingtungje, Hemprek kehang along alanglitum ahokpet atovar si nangjapon, lasi alangli nangkejapon along ilitum jakong horang pidunji, jakong horang pidunji lapen pini labangso Lumbajong Langso pen kadokave a-youth aphan sitame Hemprek kehang along nanglitum nangchingrumdun nangji, nangchesongdun nangji pusi neli mat nangchiningri ingtung. Manja pen birta pangdakpot, Sanjit Tisso, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.